Acompáñenme hasta el final de este video. El día de hoy preparé algo súper fácil y rápido para comer. Puse a guisar una cebolla, después de eso agregué lo que son los frijoles, lo dejé aquí que se freyiera por un buen tiempo. Después de eso ya tenía listo en un comal, agregué aceite y puse a freír estos guaraches que ya los compré así preparados. Me quedaron crujientes. Después de que ya estaba todo listo, los frijoles y los guaraches ya estaban fritos, agregué queso fresco. Después de eso también agregué una ensalada que ya tenía lista ahí preparada desde la mañana y bueno, esto me quedó riquísimo, crujiente y delicioso.